Ntawm no kuv yuav muab ib txoj sab sij huam hais tuaj rau cov me phooj ywg sawv daws mloog kuv txoj sab sij huam no na. Mas kuv tus muam nyob pab nram lub zos Av Liab, ces kuv tus muam thiaj li tuaj xyuas kuv na, ces kuv tus muam thiaj li tham tham hais tias ntawm lawv lub zos ntawd na, ces muaj ib tug niam tsev muaj ob niam txiv na. Mas kuv yuav tsis hais lub npe na, niaj hnub no tseem nyob thiab kuv yuav tsis hais lub npe os. Ces muaj ib hnub, ces muaj ib tag kis ces tus niam tsev thiaj li tau mus ywg zaub nram yawg lub vaj zaub ntawd mas nyob puab rau ntawm tus dej Naj Ngwj na. Ces tus poj niam ywg ywg zaub ces ua cas txawm tawm plaws ib tug, nws tus txiv ntag los mas, nws tus txiv tuaj txog ntua rau nws txawm hais tias, ces tus poj niam tias, koj txiv, koj tuaj dab tsi na? Ces tus txiv thiaj li hais rau tus poj niam tias, o, me koj niam, kuv yuav nrog koj ua niam txiv na, kuv yuav nrog koj ua niam txiv. Ces tus poj niam hais tias, o, tuaj txog ntua ces tus txiv ces thiaj li muab tus poj niam khawb nkaus hnia ntshis puag kiag rau xub ntiag ces thiaj hais kiag rau tus poj niam tias, me koj niam na, kuv tuaj no, kuv yuav tuaj nrog koj ua niam txiv. Ces tus poj niam thiaj tias, koj txiv, es cas nag hmo twb pw ib hmo, twb pw ib hmo na, cas koj ho tsis nrog kuv ua niam txiv, tsam no es koj tseem yuav tuaj dab tsi na? Koj niam, nag hmo kuv hais tias kuv yuav nrog koj ua niam txiv no ces kuv tsaug tsaug zog ces ua cas kuv hnov los no ua cas twb kaj kaj ntug lawm ces, o, koj tuaj tom no ces kuv nco nco koj ces kuv yuav tuaj nrog koj ua niam txiv ib npaj tso. Ces tus poj niam tias, ib chim tsaus ntuj tso mam ua los me, o, koj niam, kuv tos tsis tau lawm lauj. Ces yog tus me txiv thiab ces, koj niam, los pem hauv paus xyoob no. Ces tus txiv thiaj li muab kiag tus poj niam cab kiag rau pem hauv paus xyoob ces tus txiv thiab tus poj niam nkawd thiaj li tau sib daj sib deev ua niam txiv na. Ces, o, tus poj niam hais tias, koj txiv, ua cas zaum no koj ua txawv tag npaum mas ua tus poj niam mas, tus poj niam mas zoo zoo ntsaj ib zaj ib zaj. Tus txiv hais tias, koj niam, ua cas koj yuav ntsaj luaj, koj txiv, ua cas npaj no yuav mus zoo txawv tag npaum thiab niaj thiab hmo, koj nrog kuv ua niam txiv tsis zoo npaum no, koj qhov khoom mas hais lo lus txaj muag no mas, hais lo lus txaj muag. Cas koj tus qau yuav loj tag npaum thiab ntev ntev tag npaum es cas yuav ua zoo nyob tag npaum, ua cas thiaj me xyoo ua tsis zoo li no. Ces o, tus txiv muab ob tug sib deev tag ces ua cas ib pliag xwb ua cas ob tug me nyuam txawm sib khiav khiav tuaj txog ntua tias, niam, kuv txiv hais tias kom koj mus dev qhau zaub mus rau kuv txiv, ua tshais kuv txiv noj tso, kuv txiv yuav mus hauj lwm na. O, me, thiaj hais tias ob tug me nyuam, es koj txiv tseem nyob ntawm no ne. O, kuv txiv tseem nyob tom tsev ho, cas ho tsis pom lawm thiab. Ces o, poj niam tias npab, ua cas koj txiv, kuv niam txiv twb tuaj txog no, twb nrog kuv niam txiv tas tseem nyob qhov no na, cas ob tug me nyuam tuaj txog es ho tsis pom lawm thiab. Ces poj niam thiaj li de kiag tau ib qho zaub ces thiaj li los txog ntua tom tsev ces tus poj niam thiaj hais tias, koj txiv, es koj puas tau tuaj tom vaj na? O, koj niam, kuv ua cas tau tuaj tom vaj na, kuv yeej nyob kuv no ib tag kis ho. Ces tus poj niam thiaj hais tias, koj txiv, ua cas tag kis no na, kuv mus ywg zaub na, kuv nyuam qhuav mus ywg zaub ob thoob zaub xwb ntag lauj. Ua cas txawm zoo li koj ntag lauj, txawm tuaj txog ntua ces txiv muab kuv khawb nkaus puag niag ntshis hais tias, me koj niam, ua cas kuv yuav xav nrog koj ua niam txiv tag npaum no. Ces kuv tias, ua cas nag hmo koj twb ua ne, cas koj tsis ua? Tias kuv tsaug tsaug zog, kuv hnov los es koj tuaj lawm, kuv yuav tuaj nrog koj ua niam txiv ces cia li muab kuv coj mus cia rau pem lub niag hauv paus xyoob ces wb txawm tau sib daj sib deev pem mas, kuv thiaj hais tias ua cas cia niaj thiaj zaus es koj deev kuv es twb tsis zoo npaum no, ua cas npaj no es deev es yuav mus txawv ua luaj li, ho qhov khoom mas yeej loj tshaj koj qhov thiab nchav tshaj, ua cas yuav ua zoo mloog tag npaum li es puas yog koj na? O, kuv lam tau koj niam, kuv nyob kuv tag kis tas no, o, yog li yog leej twg mas no ces txawm poob siab thiab ntag lauj. Ces nyob nyob ces o, npaj ntawd ces mas tus ntawd na yog tus dab zaj na, Tus ntawd yog tus zaj nyob hauv tus dej neej nkawd hauv ntag no lauj. Tuaj hauv ces ua cas tsis paub hais lauj, tus poj niam mus pw hauv hoob nab, mus hauv hoob nab los yeej tuaj deev tus poj niam npaum, ho tus poj niam mus ywg zaub los yeej tuaj muab tus poj niam deev ces ua ua ces tus poj niam yeej swm lawm thiab no lauj. Yeej deev ces yeej swm thiab ces qhov khoom loj thiab ces nws ua ua ces yeej nco nco tus hluas nraug ntawd lawm thiab no na. Ho ua neeb ces, yog thaum ua neeb ces tus niag dab ntawd ces yeej tuaj pem qaum tsev ces xuas pob zeb xa saum ru tsev os, kab npuab nrov pij poog saud ntag, mus xauj kuv tsis pom dab tsi li. Ces muaj ib zaug ces tus hluas nraug ntawd thiaj tias, Ob, me koj niam na, kuv hais koj os, wb thaum ub wb niam yog niam txiv tiam thib os ib lawm na, mas kuv xub tuag es kuv los mus nyob pab saum cuaj ntsuag kev khaub lig ces kuv tos tos koj ces ua cas koj mam lawv qab los txog ces wb thiaj li tau thov ntaub thov ntawv, wb thiaj li yuav los ua neeg los thawj thiab rau ntiaj teb ces wb mam los ces ua cas kuv, koj ua ntej ces kuv dim zis ces kuv tseem mus tso zis na has, kuv txawm pom ob niam txiv nab tab tom sib qaub sib deev ces kuv tseem mus xauj xauj ua cas kuv cia li nkag plaws rau hauv ces kuv nrhiav tsis pom koj lauj. Ces kuv txawm los mus thawj ua neeg ua zaj rau hauv zaj teb lawm. Ces kuv nrhiav nrhiav tau peb lub xyoo no tsis pom koj es, zaum no es kuv thiaj li tuaj mus nrhiav pom koj. Kuv yeej nrhiav tag hauv zaj teb rau saum yaj ceeb no, kuv nrhiav qhov txhia chaw tsis pom koj. Es zaum no kuv nrhiav pom koj lawm na, ces tej zaum kuv yuav yuav koj xwb os me koj niam. Ces tus zaj quaj quaj rau nws tias, Wb sib ncaim ntev tag npaum li no, es kuv yuav coj koj wb mus xyuas kuv lub tsev na. Ces ob tug nws txawm nrog tus hluas nraug ntawd ces txawm mus txog ntawm ntug dej ces nws tias, Koj cev taub hau rau kuv qhov tso no ces nws thiaj li mus txog ploj ntais ces mus txog zaj teb zaj chaw mas ib yam li saum neej no na, yeej muaj kiab muaj khw muaj tab laj ib yam li saum neej no ces ho txawm muaj ib tug hluas nyob ntawm lawv lub zos ntawd na hu ua Kaim no ces poob dej lawm thiab os. Ces lawv nrhiav nrhiav tsis pom ces lawv nrhiav pom ces twb ho tuag lawm thiab. Ces nws ho pom nyob hauv ces pom nkawd ob niam txiv tuaj mus ncig tab laj ces nws hais tias hauv mas yog Hmoob Lees no na, cov poj niam ces hnav tiab Hmoob Lees, ho cov txiv ces hnav taug Hmoob Lees no na, nws hais mas zaj yog Hmoob Lees no. Ces mas pom thiaj tias, Kaim, ua cas koj ho los nyob hauv no na? Nws tias, Ua cas koj ho tuaj ntawm no thiab? Nws tias, Kuv lam tuaj xyuas teb chaws xwb os. Nws thiaj tias, Tus kuv poj niam na los yuav kuv, yuav kuv es kuv los nyob hauv zaj teb no lawm na. Es koj puas nco koj niam koj txiv thiab? Nws hais tias, Kuv tsis nco na, kuv los nyob hauv zaj teb no mas tau zoo noj tau zoo nyob lawm, tsis nco qab khwv mas kuv tsis nco lawm os. Ces pom ob niam txiv ntawd ncig tab laj rau ub rau no thiab ces zaj thiaj nws hais rau nws tias, Koj niam lauj, sim neej no ntshe kuv yuav yuav kom tau koj xwb xwb mus nrog kuv nyob xwb na. Ces nws hais tias, Kuv yuav koj mus coj koj mus nyoos li no ces yuav tsis tau na, tiam sis kuv yuav koj mas kuv yuav muab koj lub tsho hle cia mas kuv mam coj koj los wb thiaj li nyob tau hauv zaj teb no. Ob tug sib sib tham ces tus me poj niam los nws yeej hais tias nco nco nws tus txiv mas nws twb tsis nco no na, nws hais ua ua ces tus zaj ua ua ces nws cia li nco nco tus hluas nraug ntawd lawm. Ces hais ncaj tias yeej muaj txoj kev sib daj sib deev heev ces zoo li nws tseem deev heev tshaj yus tus txiv lawm no na, ces nco nco tus hluas nraug tus zaj ntawd thiab ces nws hais tias muaj ib hnub, tej zaum hnub 15 ces kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na, me koj niam os. Nws tias ua li ntawd mas me koj txiv, yog tias koj yuav ces kuv yeej nrog koj nyob xwb no mas no ces thaum ntawd ces tseem tshuav li peb plaub hnub xwb ces ua neeb los kho tsis tau li lauj, ces thiaj li coj mus vim ham na, ces thiaj li nkag kiag tom tshawj ces cov neeg yeej tuaj nkag nyob hauv lauj, ces tus xib hwb ntag ces nws zaum kiag ntawm xib hwb lub rooj ntawd ntag ces nws hais tias nws ntsia ntsoov ntag na, Xib hwb nws zaum ces xib hwb mas muab ob txhais tes mas tsuas pom yoj pes yiab hu kom Vajtswv cia li tuaj tshem tus dab ntxwg nyoog, tshem tus dab zaj no, kom Vajtswv cia li tuaj muab tus zaj no cia li tua xwb xwb ntag. Ces muab ob txhais tes mas yuj pes yiag saum nws taub hau xwb ntag ces ua cas tus zaj nyob ntawd kiag ces tus zaj mas chim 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 mas tus zaj mas xob vog xob vog tuaj xwb mas tus zaj mas lub taub hau mas cov mas yeej tsis pom, nws pom xwb nws hais. Lub taub hau mas tsuas pom ncaws taub hau tshuav ze, yuav luag muab xib hwb taub hau tho ntag lauj. Ces tus zaj mas npau taws xob vog xob vog xwb ces Vajtswv hu kom Vajtswv tuaj ces Vajtswv tuaj txog ntua li ntag lauj, Vajtswv tawm plaws ntawm qhov rooj ntag. Vajtswv hnav ib ce ris tsho dawb paug hauv Vajtswv plaub hau ntev ntev txog ntua nram xub pwg, plaub hau dawb paug ntag ces Vajtswv thiaj li nkaus hlo rab ntaj tib ntaj tus zaj ntawd caj dab tu nrho ces ua yuj, cov ntshav mas lo lawv tas li no na, tiam sis nws pom xwb lawv tsis pom ces nws tias, Zaum no Vajtswv tuaj tua tus zaj tuag lauj no ces sawv daws thiaj li, sawv daws yeej tsis pom nws hais ces nws thiaj pom xwb ces oob ua tas ces npaj no ces nws thiaj li rov qab los txog tsev ces nws yeej cia li zoo li ntag na. Tua Vajtswv mas hais ncaj cov lawb dab no mas yeej zoo ib qho thiab tsis yog hais tias txhob thuam thuam thiab, ib leeg zoo ib yam. Yog hais tias dab niam dab txiv mas tej zaum yuav tsis tau, yog tias raug dab ntxwg nyoog dab qus los raug dab zaj ces yeej thov Vajtswv ces Vajtswv yeej pab tau tiag tiag, tua tau tiag tiag no na. Ces nws yeej hais li ces tus dab tsi los Vajtswv los yog tias muaj mob ces ua neeb ua yaig tsis tau ces thov Vajtswv li yeej tau tiag tiag thiab ces Vajtswv los txhob thuam Vajtswv, cov txiv neeb txiv yaig los txhob thuam thiab, ib leeg yeej zoo lawm ib phab no na. Ces niaj hnub no ces tus niam tsev yeej tseem nyob, ob niam txiv yeej tseem nyob qhuas ntxhias lawm thiab ntag ces nws phauj thiaj li tsis muab nkawd lub npe los hais tuaj rau peb na, ces kuv tsis muab nkawd lub npe hais os. Ho qhov no mas txoj no ces txawm los mus kawg li no lawm xwb. Mas kuv hais rau nej na, txoj dab neeg hais ntev ces peb hnov ntev ces hais tau ntev, ho yog tias txoj dab neeg ho hnov luv ces peb hais tau luv, peb yeej tsis paub phi lawm tom ntej thiab na. Muaj li cas ces peb tsuas hais li raws qhov muaj ntawd xwb ces peb yeej phi tsis tau mus na. Dab neeg no mas txoj mas 20 tawm nas this ces kawg li ntawd ces peb yeej phi tsis tau yuav hais tau na. Ho qhov no mas kuv ho hais qhov tshiab na, txoj no luv heev, ces kuv ho yuav hais tau me ntsis txoj tshiab na. Mas kuv ib tug txiv ntxawm lub npe hu ua Txov Teev no, nws tau tham rau kuv hais tias pab thaum ntawd nyob puag tom Moos Xais no na, mas txawm muaj ob kwv tij, ib tug lub npe mas hu ua Thoob, ho ib tug mas lub npe mas hu ua Kaub. Ces ob tug ntawd ces yeej yog ib tug yog Hmoob Vwj, ib tug yog Hmoob Yaj. Ces ob nyuag kwv tij ntawd ces ob nyuag ntawd quav quav yeeb na, haus yeeb dub ntag, ob nyuag quav quav yeeb ces niam thiab txiv kuj yog hais tsis tau lawm ces nruab hnub ces mus nyiag tej qaib, luag tej zej zog tej qaib coj mus muag, coj mus yuav yeeb los haus xwb. Ces niam thiab txiv kom mus ua teb ces yeej tsis kam mus ua teb, pw xwb ces tsaus ntuj ces nruab hnub ces mus nyiag qaib coj mus muag rau tej nplaug, coj mus yuav yeeb haus xwb ces niam thiab txiv ces cem ces tias neb ob tug ntawm neb phem dhau lawm, tsis yuav, khiav mus ua loj leeb. Ces niam thiab txiv yeej sau nra na, thiaj li sau nra ces kom khiav mus. Ob niag kwv tij ces ob niag ntawd ces thiaj li sau, ob niag twb quav yeeb na, ntim lub nyuag hnab ces mus txog pab tom teb ces, txog tom teb ces ua cas tsis pom qab mus qhov twg lawm, quaj quaj ces txawm muaj ib yawg laus txawm tuaj hais tias, Ob tug me tub, ua cas neb yuav quaj tag npaum li ne? Ces ob niag me tub ntawd thiaj hais tias, Txiv ntxawm lauj, wb quav quav yeeb es kuv niam kuv wb niam wb txiv tsis yuav wb es muab wb laij tawm es kom wb mus ua loj leeb ces wb txog qhov no ces tsis pom qab mus qhov twg es wb quaj xwb mas tus txiv ntxawm. Ces tus yawg ntawd tias, Ob tug me tub, kuv hais rau neb na, Kuv muaj ob tug ntxhais thiab, yog neb kav, neb kav no ces neb mus nrog kom kuv tus ntxhais, ob tug ntxhais tuaj yuav neb mus ua kuv ob tug ntxhais txiv ces tsis muaj kuv ob tug ntxhais ntawd ces tsis muaj hluas nraug thiab na, ces xav xav yuav txiv thiab ces tsis muaj Hmoob na. Ces neb kam no ces kuv mam kom kuv ob tug ntxhais tuaj tos neb. Tias, o, yog li ces wb tsis muaj tus yuav wb thiab ces tsuav koj tias muaj koj ob tug ntxhais kam yuav wb ces wb tuaj xwb los mas, yuav xwb no ces, o, npaj ntawd ces ob tug ntawd thiaj li tuaj lauj. Ob tug ntawd thiaj li tuaj txog ces ib chim ces ob tug ntxhais ntawd thiaj li tuaj ces txawm hais tias, o, kuv txiv hais tias kom wb tuaj tos koj es mus tim tsev wb yuav yuav koj, wb yuav neb no neb puas kam? Ob tug tias, o, kam kawg tiag, ntshe neb tsis kam xwb, yog tias neb kam ces wb yeej kam xwb no mas. Ces txawm nrog nkawd mus na, mus no rau pab tim hav zoov lawm ntag lauj. Mus txog saud tid na, ua cas muaj ib lub pas zaj, ib lub pas dej ntsuab xiab luaj nkaus lub tsev. Ces wb lub tsev no ne, nws tias, o, es lub tsev qhov no, lub tsev no. Mus lawm hauv tias, o, wb cas mus laib mas wb ntshai dhau hwv. Yog li ces neb cev taub hau rau wb qhov tso. Ces ob tug ntawd thiaj li cev taub hau rau qhov tso ces thiaj li nkag plaws, o, mus txog hauv zaj teb ces yeej muaj vaj muaj tsev zoo ib yam li saum neej no na. Ces thiaj li hais tias, neb puas tau noj mov? O, wb tsis tau. Ces thiaj li ua zaub ua mov rau ob tug noj tag. Mas cov niag zaj, ob tug ntawd mas yog zaj na, tiam sis ib yam li saum neej no cov niag zaj npab nauj thiab nyob puag pem tej khaub ha ib yam nyob twj cuab thiab na. Ces nws txawm hais tias, ntxawm, ib tug mas lub npe hu ua Iab, ho ib tug mas lub npe hu ua Ntxhiav, Ntxhiav thiab Iab. Kho chaw rau es ob tug hluas no nrog neb pw. Ces nkawd tias, ua li ntawd los mas. Ces tus Hmoob Yaj ces yuav tus niam laus, tus Hmoob Vwj yuav tus niam hluas. Ces o, ib chim pw ces ho yus tag hmo ces huam yeeb lauj, ces nti nrov pib tib tooj tooj tib tib tooj tooj ces huam yeeb dhau hwv lawm ces nws txiv hais tias, Iab thiab Ntxhiav, yog ua li cas ob tug me tub no es yuav mus nti ua luaj li? Xyov li lauj, txiv lauj. Tsam no mas nti mas qhov ncauj kua ntswg hlauv leg xwb mas nti nrov pis poog li, hais tsis tau mas quab ncauj quab ntswg mas si lawm xwb tiag txiv. Ha, me ntxhais, ntshe huam huam yeeb os. Ces muab cov tshuaj rau, mas muab tshuaj rau hauv nkawd haus. Ces zaj cov tshuaj zoo kawg thiab, thiaj li muab kiag tau ib leeg qhov tshuaj rau ob niag tub quav yeeb ntawd haus tag nrho hmo ntawd ces pw ntsiag to ib hmo ntag lauj. Ces cia li nrog nyob li ntag na. Cia li ua niam txiv nrog nyob ces muaj ib npaj ces tus Hmoob Vwj txawm nrog tus niam pw. Ces tus txiv Hmoob Yaj ntawd ces tus Hmoob Yaj ntawd mam ntsia na, pw hauv ib hoob ces yawg ntsia na ha ua cas ob tug nab luaj nkaus ncej puab mas sib qhaib pes yos xwb lauj, sib ntswg pes yos ntawm lub hoob txaj ntawd xwb ces yawg ntshai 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 ces nws tias kom nkawd mus pw. Kuv tsis kam, ua cas koj sim ntsia hauv seb. Ntsia lauj, ob tug nab mas luaj nkaus ncej puab mas sib ntswg pes yias ces chev tib pawg hauv li ntag li. Nws tias, o, kuv tsis nco qab qhia koj, peb ces yog tias peb hnav ris tsho no ces peb ua neeg os. Ho cov ua nab ntawd ces peb cov ris tsho zaj na ces peb hnav ris tsho zaj ces peb mus hnav kiag cov ris tsho no ces peb ua zaj ua nab lawm ntag os, es koj txhob ntshai. Kuv ntshai heev na. Es kuv muab cev ris tsho no koj hnav, thaum hnav mas zoo cev ris tsho tiam sis hnav kiag xwb ces ua zaj lawm ntag. Es koj twb hnav hnav ne, qee zaum mas pw mas kom muab cev khaub ncaws rau hnav thiab tiam sis nws hnav lawm ces nws tsis paub dab tsi os, txawm ua zaj los ua nab lawm ces nws tsis paub li tiam sis ob niag ntawd ces hnav ris tsho zaj ces mus ua ob tug niag nab sib ntswg pes yos ces yawg mas ntshai ntshai ces kom muab cev ris tsho rau hnav, kuv tsis kam, yog kuv ua nab li ntawd mas kuv ntshai dhau heev lauj. Ces nws thiaj li tsis kam hnav. Ces nyob nyob tom qab no ces nws thiaj li tias, wb nco nco niam nco txiv, ces nkawd thiaj li tuaj mus xyuas niam thiab txiv ces tias, cas twb lawm tav no, xav tias neb rau qhov twg no, cas me tub ua cas neb ho tseem tuaj txog qhov no? Ces ob tug txiav tau yeeb na, ob tug rog rog lawm ntag lauj. Ces nws tias, nej tsis yuav wb ces wb mus yuav zaj na, wb quaj quaj mus txog tom teb ces tsis paub mus qhov twg ces txawm muaj ib yawg laus txawm tuaj pom wb tias, ua cas ob tug me tub ua cas neb yuav quaj ua luaj? Wb hais tias wb quaj quaj yeeb es wb niam wb txiv tsis yuav wb es kom wb tuaj mus ua loj leeb, ces wb txog tom teb no wb tsis paub mus qhov twg. Ces muaj ib tug yawg laus thiaj hais tias nws muaj ob tug ntxhais tsis muaj txiv thiab es wb puas kam yuav, yog wb kam yuav no ces nws coj nws ob tug ntxhais tuaj tos wb no ces ib chim ces thiaj li muaj ob tug ntxhais thiaj li tuaj tos wb ces txog pem tim lub roob ces muaj ib lub pas dej nyob ntawd ces kom wb nqis lawm hauv ces wb thiaj li mus ua zaj, wb thiaj li mus nyob hauv lawm na. Ces tham tham li ntawd ces tuaj tuaj xyuas ces thaum nws hais tias thaum twg neb yuav tuaj no ces neb tuaj hu wb na, neb hais tias hu wb ces wb tawm los nrog nej tham na. Ces cov niam cov txiv yeej nco nco ob tug me tub ntawd thiab ces ib ob peb hnub rov qab tuaj hu ces nkawd tawm tau tuaj nrog tham ces tau peb xyoo lawm ces ntshe mus ciaj zaj lawm na. Ces niam thiab txiv tuaj hu hu los tsis, ob tug me tub ntawd tsis kam tawm hauv lub pas zaj tuaj lawm ces ntshe mus ua zaj lawm ces ntshe tsis nco qab txog niam txog txiv lawm na ces txoj tshab sij huam no txawm los mus kawg li no lawm na, mas kuv hais rau nej sawv daws os. Txoj dab neeg lawv hais tau ntev ces peb kuj hais ntev, yog hais tau luv ces peb kuj hais luv xwb. Ces ob txoj no mas yeej hais tau luv luv na, kuv yeej hnov lawv hais luv luv ces kuv tsuas hais raws luv luv li qhov lawv hais xwb na. Mas kuv ho hnov nej hais tias ho sau ntawv tuaj rau kuv ib tug tub hais tias kuv hais dab neeg nej yeej cov nyiam kuv mloog kuv cov dab neeg kawg, tab sis nej ho xav hais, nej sau ntawv tuaj rau kuv ib tug tub hais tias, o, koj tus yawg no kuv yog txawj hais dab neeg hais peb nyiam mloog kawg, tab sis koj kom koj tus yawg na, peb ho xav kawm kev cai Hmoob, kawm khawv koob thiab es yog koj tus yawg ntawd txawj no ces kom koj tus yawg ntawd hais ib co khawv koob tuaj rau peb kawm thiab no ces hnub no ces kuv yuav muab kuv khawv koob kuv hais rau nej na, cov me kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws os. Khawv koob nyuj ciab zeb ntais, kuv tsis kawm, kuv tsis nyiam kawm, tus twg kawm tau cov ntawd ces txom nyem na, txom nyem ua neej txom nyem, tsis muaj me tub me nyuam, ua neej txom nyem, quav yeeb quav tshuaj txom nyem. Ho txoj hais tias mus kawm txoj khawv koob mus daws dab no ces kuv tsis kawm thiab na. Lawv hais tias yog koj kawm tau txoj khawv koob daws dab ces koj me tub me nyuam dab yeej tuaj sim koj lawm ntag no lauj. Koj txawj lawm ces yog koj tsis muaj txoj thaiv tau dab ces koj yeej muaj teeb meem heev ces dab yuav tuaj nrog koj xeem tswv yim, tuaj nrog koj xeem seb koj yuav heev npaum li cas no ces kuv tsis nyiam kawm, kuv ntshai kuv thiaj tsis kawm na. Ho txoj khawv koob hais tias ua kom, ua khawv koob es ua hluas nkauj kom hluas nkauj nyiam nyiam yus los yog ua kom nyuj thiab twm ncawg ncawg yus, kuv tsis nyiam kawm na. Koj kawm txoj ntawd los tsis zoo, koj yeej ua lub neej txom txom nyem. Koj mus ua rau koj tus hluas nkauj, koj yuav tau los txom txom nyem, koj ua rau luag tej ntxhais tej poj niam, o, koj muaj txoj kev luag nyiam nyiam koj, luag caum caum koj, muaj txoj kev npam txhaum rau lub ntuj. Ces kuv tsis kawm na, kuv kawm cov khawv koob noj yeeb noj tshuaj, cov khawv koob tshib qoob, cov khawv koob ua qoob, thiab cov khawv koob lub qhov muag fam es koj ua khawv koob mus rau, ho cov ntuav, cov ntuav los koj ua cov khawv koob mus tshwm ntuav, ho khawv koob kub hnyiab los koj ua rau, kuv kawm cov khawv koob kub hnyiab. Ho cov khawv koob hais tias poj niam ho tsis tau me nyuam es ua kom me nyuam tau. tau me nyuam, ho lub tsho tsis pluam los kuv kuj kawm tau thiab. Ho cov khawv koob, qhov me nyuam, cov neeg qhov ncauj me nyuam tawm tawm dawb paug los kuv kuj kawm tau, kuv kuj ua zoo kawg nkaus li thiab. Ho cov poj niam lub mis txhaws mob mob nruj nreem, nruj nreem mas ua qog daws sob laws huam sob laws, ces kuv kuj kawm tau cov ntawd ces koj ua ib npaj los ob npaj xwb ces yeej zoo hlo lawm thiab ntag, yeej leej kawg nkaus na. Mas ntuav los kuv kuj ua tau, mas hais rau nej os, tiam sis yog hais tias peb cov khawv koob no mas yog hais tias nws hu tuaj ces kuv mob qhov no na, no ces nws thaij duab, nws thaij nws lub xov tooj ces rau kuv lub tawm ntawm kuv lub ces kuv mam ua khawv koob ntawm kuv lub no mus rau xwb na, ces yeej zoo li ntag na. Mas peb cov khawv koob no mas yeej tha xab maim kawg na, tsis zoo li thaum es yuav kom yog tus neeg es tuaj txog qhov no es koj mam ua na. Thaij lub xov tooj tuaj ces hu ces tawm hauv yus lub xov tooj xwb ces koj ua rau ces yeej zoo tas tus na. Ho cov mob maj hiab mas, cov mob maj hiab no mas tej zaum nej yuav tsis tau paub, ib txhia mas lawv hais tias yog zaj nplawm. Mas cov tej zaum tej txhais ntawm koj txhais caj npab, koj lub plab los lub duav no mas nws ua tib co pob ua daim daws xwb na, ua tej lub pob liab ploog, ho tej lub mas twb dub hnyoo ua kuv yim daws thiab ntag lauj. Mas cov ntawd los kuv yeej ua zoo na, cov ntawd mas ua mas los kuv yeej ua zoo, nws thaij lub xov, thaij tuaj xwb ces kuv ua ntawm no mus los yeej zoo na. Mas kuv hais rau nej os, nej ib txhia nej hais tias nej kuj xav kawm thiab, nej kawm los tau kawg. Kuv ho mam hais tuaj rau nej seb nej puas yuav kawm tau thiab. Mas kuv hais rau nej na, kuv mas tej khawv koob no ces kuv, thaum kuv kawm ces yeej muaj khais me ntsis thiab, kuv yeej them me ntsis nyiaj rau lawv thiab ces lawv them phav puav rau lawv thiab ces koj ua koj thiaj ua leej na. Cov tias kuv tsis qhia dawb los nws kawm dawb los kuv yeej qhia dawb rau nws thiab na. Mas kuv mas ua khawv koob mas kuv yeej hais tias kuv tsis yuav nqi, luag muab li cas los kuv yuav, ho yog tsis muaj los thov dawb los kuv yeej pab dawb xwb ua ib tug neeg. Koj pheej hais dab tsi pheej hais nqi zias xwb ces luag tus txom nyem ne, luag koj kho tsis tau ces luag kuj tsis zoo tuag xwb ces tus ho txom nyem los koj thov ces yus kuj pab dawb xwb, ho nqi los kuv yeej tsis hais nqi na. Luag muab li cas los muab me ntsis rau dab qhuas li cas los kuv yuav li ntawd xwb, ho yog kom kuv hais ib teg nqi yuav npaum no npaum no kuv tsis hais na, kuv ib tug neeg siab ncaj. Mas kuv ho piav me ntsis na, puag thaum ub muaj cov khawv koob mas muaj ob niam txiv muaj ntawm peb lub zos no, muaj ob niam tub na ces tus txiv mob ib co niag pob ces tus txiv txawm nrhiav tau, rhaub khawb tau ib co niag cag kuab taw hnyuv los ces rhaub tau tib luaj kaub kua liab ploog ces tus poj niam tsis paub ces xav hais tias ntshe yog rhaub tshuaj rau nkawd haus ces kiag ob khob kua liab ploog daj rhuv rau nkawd ob niam tub. Muab haus tag nrho ces tib pliag ntshis ces ua yus huam leej huam ceem ces npuv pes zog ces yuav tuag tiag tiag ces tus poj niam hais tias koj txiv, cov tshuaj no koj tshuaj dab tsi ua cas wb haus tas ib qhov muag daj tag npaum no es ceev ceev qhov hauv siab es tshuav taw xwb yog ua cas? Ces tus txiv hais tias koj niam, kuv rhaub cov niag cag kuab taw hnyuv os es kuv ua ib co niag pob es kuv rhaub ntxuav ua cas neb tsis paub es neb yuav muab haus koj niam. Nws hais tias tshuav tuag ces tus tswv tsev thiaj li khiav khiav, thaum ntawd ces tab tom kuv nyob hauv tsev thiab ces tus tswv tsev tuaj txog ntua dab laug lauj, kuv rhaub tau ib co niag kuab taw hnyuv na, ces poj niam tsis paub ces poj niam muab ce ob khob rau kuv niag tub thiab poj niam haus ces tshuav tuag tom tsev xwb lauj. Ces kuv thiaj li mus txog ntua ces o, yog heev kawg na. Kuv thiaj li ua kiag tau ob khob dej, ua khawv koob tag nrho ua kiag tau ob khob dej rau nkawd haus tib li, nws hais twb tsis tau 5 nas this ntag lauj. Ces tus poj niam ntawd thiaj tham rau kuv hais tias, o, dab laug, haus tas ces tib teg mas ceev tsis ceev mas cov tshuaj cov kua ntawd mas muab yus tej siab tej ntsws mas kauj pes fo mas cuag li cov hnyuv tu tas no lauj, mas tsis paub hais lauj. Kuv yeej ua tsis tau pa tshuav tuag ua cas. Hau kiag koj cov tshuaj ntawd tag nrho xwb ntag ua cas dij paj ntshua li ntag lauj, ces qhov muag cia li pom kev lawm ntag. Dab laug, yog tsis muaj koj mas tua dab laug. Kuv tias yeej yog li thiab mas. Ces kuv yeej tsis hais nqi na. Kuv tias muaj li cas los muaj cas, tsis muaj ces tus txiv tsev ntawd ces thiaj li ob leeg ntawd muab tau 20 phav kij rau kuv xwb na. Kuv tias kav liam, sib pab cawm kom ciaj xwb, peb tsis hais nqi na. Ho yog tias nyob li luag tej mas li hais txog ib ob lab los cheej choj nyiaj na, tiam sis yus ib co xwb ces peb kawm los kho neeg ntiaj teb ces peb kho rau qhov zoo xwb, peb tsis hais txog nqi na. Ho muaj ib zaug na, muaj ib tug txiv tsev, nws tus ntxhais no nyob lwm lub zos na, ces nws tus ntxhais ob niam txiv thiaj li tau cem tus ntxhais me ntsis ces tus ntxhais thiaj li tau noj tshuaj lauj, noj tshuaj ces thiaj li qaug qaug tshuaj ces thiaj li coj tuaj txog tom tsev kho mob ces tus vauv thiaj li caij lub cav tuaj caum kuv tias, Ob, yawm txiv lauj, kuv tus niam hluas, yawm txiv nkawd cem me ntsis ces tau noj tshuaj heev dhau lawm, koj khiav khiav mus pab lauj. Ces kuv thiaj li nqa tau peb tug nyuag xyab thiab ces kuv yeej npaj tib si ces nqa tau peb tug xyab ces mus txog ces tus ntxhais ntawd ces yeej rau au xij ntsej muag mas yeej ntsuab xiab lawm na, yeej tsis hnov li ces lawv thiaj thov hais tias kom thov nais maum tso peb ua kev cai dab qhuas rau tso. Nais maum kuv tias ua li ntawd los tau. Kuv ua kiag tas ib zaj khawv koob tag nrho ces kuv muab kiag khob dej rau haus kiag tib pliag lawm, twb tsis tau 5 nas this xwb ces lub ntsej muag cia li rov qab tshiab li qub na. Ces kuv ib niag tub thiaj tias, Ob, txiv lauj, koj txoj khawv koob no mas yeej leej tiag tiag na, ua cas twb tsis tau 5 nas this xwb tus ntxhais ntawd cia li ntsej muag cia li tshiab cia li hais tau lus lawm thiab. Ces kuv yeej tsis hais nqi na, tsuag tsuag ua na ces kuv yeej tsis hais nqi os. Ces hnub mus pauj dab ces thiaj kom kuv mus pauj dab na, ib yam li tias yog hiv yeem ntag lauj. Ces thiaj li kom kuv mus pauj dab ces kuv yeej tsis hais nqi li thiab ces lawv los lawv tsis nug tias seb koj ho yuav li cas. Ces hnub pauj dab tag ces thiaj li muab tau li ob kis, muab tau li ob kis nyiaj laus rau kuv xwb na. Ces kuv yeej tsis hais nqi, txawm muab los kuv yuav, tsis muab los kuv yeej tsis hais li, ces muab tau ob kis rau kuv ces yawg tus vauv txawm hais tias, Ob, xav kawm seb kom kuv qhia nws. Ces kuv thiaj tias, Qhia los qhia. Ces kuv thiaj li qhia nws na. Tab sis kawm khawv koob no mas yeej muaj ntsis kawm nyuab, yog cov txawj ntawv Hmoob, cov txawj ntawv Hmoob no mas hais es nws mam cuv no mas yooj yim rau yus tus qhia thiab, nws yooj yim rau nws thiab. Ho nws qhia li ntawd mas cov cov ces kawm nyuab nyuab na. Ces kuv thiaj li qhia nws cuv tag ces nws tom qab no ces kuv ib tug tij laug, kuv ib tug vauv, kuv tus tij laug ntawd ces tus vauv thiaj li cab ib tug nyuj tom lub zos tod tuaj ces ua nws yawm txiv plig. Ces niag vauv niag ntawd thiaj li mam rov qab los hais kuv tias, Ob, yawm txiv, koj muab koj zaj khawv koob no rov qab tshab rau kuv ib lwm soj. Ces kuv thiaj li los hauv nram kuv tsev na. Ces kuv thiaj li hais tag ib lwm rau nws ces nws thiaj hais tias, Ob, yawm txiv na, pem lub zos Nas Xoos na ces muaj ob niam txiv, ces tus poj niam noj tshuaj na, ces qaug qaug tshuaj twb yuav tuag ces thiaj li hais tias kuv txawj no ces kuv thiaj li mus ua na ces kuv hais tias, lawv hais tias kuv yuav li cas, kuv tias yuav 10 kis nyiaj laus na, yuav 10 kis no ces nws ua thawj thawj npaj ntag lauj, zoo hlo ntag lauj. Ces lawv thiaj hais tias, Yog kawm thiab es koj yuav yuav li cas? Nws thiaj tias, Kawm ces kuv yuav li ob kis ces yog 12 kis nyiaj laus na. Ces thiaj li tau, ntawd muab npaum li ntawd rau nws. Ho muaj ib tug poj niam nyob ntawm lawv lub zos ntawd noj tshuaj thiab ces ho tuaj caum kuv ces kuv ho tsis nyob hauv tsev lawm thiab. Ces lawv thiaj tias yog nws twb txawj lawm thiab ne, kom nws ua ces nws hais tias nws yuav yuav li 100 laus las, nws xa thawj tej ntawd zaum thib ob zoo hlo lawm thiab. Ho muaj ib tug ntxhais hauv lawv lub zos thiab, ces tau noj tshuaj thiab lauj. Ces lawv thiaj li kom nws ua ces nws hais tias nws yuav li 1 lab. Ces nws ua kiag tus ntawd, peb tug ntawd zoo tag nrho thiab ces kuv thiaj xav tias, o, kuv paub hais tias ua neeg no yus ua neeg siab ncaj dhau lawm, luag muab li cas yuav li cas luag coj mus ua luam loj tag npaum, es kuv qhia nws dawb xwb na, cas nws coj mus yuav nqi ntau tag npaum li. Ces nws coj mus ua luam loj tag npaum, kuv thiaj tias, o, hais ncaj tias yus siab zoo heev lawm. Kuv paub hais tias yog nws yuav yuav nqi li ntawd ua li ntawd no kuv yuav hais nqi me ntsis rau nws thiab, yuav me ntsis nqi thiab. Kuv yuav hais tias koj yuav txij no xwb na, kom koj yuav tshaj mas tsis tau na, kuv yuav txiav txim kiag li ntawd rau nws. Nws qhia tas, kuv qhia tas rau nws xwb ces nws coj mus ua li ntawd mas ua neeg nyob, peb ua ib tug neeg yuav tsum ua siab ncaj. Koj qhia luag dawb, luag coj mus ua luam loj li loj na, yus pab qhia nws dawb dawb xwb. Mas ua neeg nyob ntiaj teb no peb ua yuav tsum sib hlub. Tus txom txom nyem los luag ho thov yus los yus yuav tsum pab ua rau nws xwb, ho tus ho muaj li cas muaj li cas los muab li cas rau yus los ua dab qhuas tug xwb los ua kom zoo xwb na. Peb kwv tij neej tsa pem toj nram hav peb yuav tsum sib hlub. Ua neej no thaum tuag kiag yuav ua cas zoo, peb yuav tsum sib pab thaum peb ua neej nyob, sib cawm thaum peb ua neej ciaj, thaum ciaj xwb na. Mas kuv txoj noj yeeb noj tshuaj no mas tej zaum kuv yuav piav ib lwm rau nej mloog na. Mas kuv yuav piav raws li no, tus neeg tau noj yeeb, tus neeg tau noj tshuaj, ces koj muab kiag peb tug xyab na, koj muab kiag peb tug xyab ces koj tawm plaws nraum zoov. Koj hais tias, o, hnub no tsis muaj koov muaj xwm kuv tsis hu, muaj koov muaj xwm kuv thiaj li hu. Mas txheev cos txheeb leej vas cos vas leej txheev to li, nyuj vaj tuam hwm nyuj vaj tuam tam, tuaj pab mus os, yog xeem dab tsi, yog tus poj niam los tus yog poj niam ces yaj los phauj, yog li poj niam no tus hluas nkauj no ces yaj xyo mim li xyo mim na. Es hnub no mas nej sawv daws tuaj pab mus os, tuaj thum yeeb thum tshuaj, thum moj thum txhov, moj txhov mas tsis ceev kom huam zej, yeeb tshuaj mas tsis ceev kom huam sob. Xav theev xav ze, tshij fam mas nyab xeeb tshij suav mas luj twm, xav theev xav ze xav theev xav vas, xyooj cib yawg yij tum, txhaj xyab yawg cuaj tswm, theev tos, txhaj txheej nqi xav txheej, txhaj txheej nqi xav txheej, yaj khaum mas ceeb khaum, tag nrho nej sawv daws mas sij foom mas tuam cua yoom, fij tos mas tuam tua yos lauj no na. Mas kuv yuav pes lus Hmoob na, pes lus Hmoob ib lwm thiab. Hnub no tsis muaj koov muaj xwm kuv tsis hu, muaj koov muaj xwm kuv thiaj li hu. Hnub no tus hu li no tau noj yeeb noj tshuaj mas yeeb tshuaj tau huam heev, mas kuv thiaj li hu txog li nyuj vaj tuam teem, nyuj vaj tuam hwm os, nyuj vaj tuam tas os, tuaj pab kuv mas. Nug tus neeg no noj yeeb noj tshuaj mas, yeeb tshuaj mas tau huam heev mas thov nej tuaj thim yeeb thim tshuaj thim moj thim txhov, mas kom tsis pub yeeb tshuaj huam, mas kom luag tus neeg noj mov, kom noj mov paus cev haus dej kom paus siab, kom peb hnub peb hmo ncig qhuav qab vaj tsib taug. Mas kuv tuaj yeem ib tug lau qaib qua qaws cuaj tswm tsab, plaub daig xov txheej, plaub lub yaj khaum, plaub cov nyiaj pauj nej sawv daws na. Yog hais tias tsis zoo ces kuv tsis pauj, zoo mas kuv thiaj li mam pauj na no mas. Ho yog zoo lawm no ces ib yam li yus pauj yeem na, yeej muab kiag ib tug lau qaib qua qaws thiab plaub cov nyiaj thiab plaub daig xov txheej plaub yaj khaum ces koj hu kiag tias na, hnub no nyuj vaj tuam teem, nyuj vaj tuam hwm, nyuj vaj tuam tas na, hnub no nej tuaj kho luag tus neeg no mas, qhov no mas kuv mam piav me ntsis thiab. Ces thaum nej hu kiag pem los txog ntua ces tus mob ces nws pw kiag ntawm lub txaj lawm no na ces koj yuav tsum hais tias tus neeg noj yeeb noj tshuaj, yog tus no ntag na, mas nej yuav tsum, koj los kiag hauv lub txaj mas tus neeg noj yeeb noj tshuaj yog tus no kiag ntag, nej yuav tsum saib xyuas muab nqa tshuaj tuaj kho tus no ntag na, ces nej mam ua ib zaj khawv koob li ntawd tag, ua peb zaj na, ces tshuab peb pas ntawm tus xyab ntawd rau hauv ntim dej os. Tshuab peb pas rau ntawm ntim dej ces Peb zaug ua peb zaug, peb zag lus Hmoob, peb zag lus Suav na. Tas ces koj muam tshuab peb pas rau ntawd ces koj muab haus tag nrho tib pliag ces dim paj ntshua zoo hlo ntag na. Mas kuv hais rau nej sawv daws na, tus dab noj yeeb noj tshuaj, tus dab noj tshuaj mas yeej tuaj nyob paj caws ntawd zov zos ntag na. Ces koj muab tshuaj dab tsi los tus dab ntawd, ob tug poj ntxoog, tus dab ntawd yeej nyob rawv zov ntawd ntag. Yog tias tsis muaj cov tshuaj zoo ces lawv loo ntxiv ces tus neeg ntawd tuag li os. Mas yog tias koj hu kiag peb tug huab tais dab nyob pab saum ntuj ces tuaj txog ntua xwb ces cov dab ntawd pom ces cov dab ntawd cia li ntshai peb tug huab tais dab ntawd ces peb tug huab tais ntawd ces lawv cia li tso tes plau lawm ntag. Ces cov ntawd ces thiaj li tuaj muab yeeb muab tshuaj tuaj rau ces thiaj li kho mas thiaj zoo na. Mas hais no rau nej sawv daws, kuv piav li no rau nej na, yog tias nej ho nyiam kawm ces hais tuaj rau sau ntawv tuaj ces kuv mam teb zoo qhia cov ntawd ntau ntau rau nej na. Kom kuv piav me ntsis no rau nej kom nej ho nkag siab thiab na. Kuv tsuas piav no xwb na kom sawv daws.